Nyob zoo kwv tij neej tsaa suav dlawg, txiv has Moob nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, nyob rua Amelikas teb. Kuv no yog ib tug tub Moob, yog Moob Kwm, nyob rua lub zog Moos Kuaj. Kuv nam kuv ib yug kuv rua xyoo 50 xyaa, kuv hnub nyoog kuj muaj 50, 60 xyoo lawm na. Mas kuv ces nyob ntawm Moos Kuaj no tsis paub dlaab tsi laug lawm. Ua tsaag ua txuas mog, ua tej no mog. Cov no yog peb Moob nyob rua teb chaws los, peb Moob Leeg na, peb cov kws peb ua tab na, qhov puj ua tab es cov tab zoo zoo nkauj es muag rua txhua lub teb chaws rua yuav peb Moob cov tab na, peb cov puj Moob cov tab ces yog peb ua tab zoo li no coj lug teb cov cab ntawd, mas peb ho ua los cov tab zoo zoo no muag muaj nqe rua txawv teb chaws lawm ntau ntau li ntawd. Tab sis kuv yog ib tug tub Moob mas kuv ua khoom coj lug muag no kuv hnub nyoog 15 xyoos, 15 xyoos tes kuv ntaus tsag ntaus txuas lug li. Ua tej no ua tsag ua txuas muag los nyaj coj lug xwv rua quas puv me nyuam, yuav rua quas puv me nyuam naav. Mas yog zoo mus li ntawm no, cov no yog peb Moob cov dlav ces peb ua tab os, mas yog peb ua nyob rua ntawm peb lub qhov chaw ua yog qhov ntawm no, lwm hlau no peb ua zoo mus li no. Peb cov tsag mas peb ntaus zoo mus li no. No yog peb cov tsag Moob nyob rua zog Moos Kuaj no mas yog peb ntaus zoo mus li no. Mas txhua txhua peb nyob rua ntawm no mas nyob rua lub teb chaws Laus no mas nyob rua Vias Cas, nyob rua qhov twg, Xam Nuas, Xeev Khuam, twg npaum li Khas Xais los yeej tuaj yuav tag ntawm peb lub lwm hlau lub peb ntaus no, peb ntaus zoo mus li no. Mas cov mus ntaus cov tsag mas kuj kub twm zoo li no hab. Cov no mas cov mus dlawb nyaj cov tsag no heev kuj kub twm, mas zoo mus li no. Mas kuj kub twm rua peb ua, kuj ntoo rua peb ua. Mas tsaab luj tsaab miv muaj tag li, peb cov tsag mas zoo nkauj mus li no. Mas yog tuab neeg nyam heev, peb ua txhua hnub no peb ntaus li no ne. Peb tseem ua ib cov zoo li no hab ne, ib lub nab no mas ntxwg ob tsaab li. Zoo no hab, ib tsaab mas tig saum, ib tsaab tig huv lawm. Yog tsag no na, tsaab no tig huv, zoo tuab yam nkaus li, tsis txawv li npaum nkaus li, ob tsaab mas yog ua tuab lub hoo ntawm lug. Tab sis lub nab no tus, peb ua lub nab no na ua los ceev zog lawm na, ntxwg tsis los moog heev zoo li, yuav ntxwg hum xwb. Tsag no na, mas peb cov tsag zoo li, peb cov txuas peb luag tij zoo nkaus no lawm. Puab ua leeb cov, puab cov txuas tsis zoo nkauj npaum peb cov no ne, peb cov no cov ua leeb mas tsis zoo nkauj tshaj peb cov hov. Mas yog peb cov txuas peb ntaus zoo no. Leej twg nyob rua teb chaws twg txaus sab nyaj peb cov tsag cov txuas no yeej tuaj yuav peb muag tus nqe hum rua suav dlawg. Peb ntaus li no, peb chiv peb cov tsag no peb huv ntawm lub no na. Peb huv no mas zoo zoo nkauj os. No mas nce nce, peb los nce peb los peb zoo los zoo nkauj li. Zoo nkauj tshaj nce los nce li. Dab tsi zoo nkauj kuj mas kuj kuv li xib xyab. Peb cov tsag peb dlub dlub li no, mas yog cov tsag dlub dlub no mas yog cov tsag nce nce lawm. Cov tsag dlawb dlawb no ces yog cov tsag tsis kaab, cov tsag tsis nce os. Cov dlub dlub li peb cov no mas zoo nkauj no mas yog cov nce nce ntawd lawm. Tsis txaus sab yuav los tuaj yuav ntawm peb lub zog Moos Kuaj. Kuv lub npe hu Pov Yig Kwm nyob lub zog Moos Kuaj no. Kuv ua tsag ua txuas muag rua suav dlawg. Tam sim no Moob Suav hu xov tooj tuaj hab xav. Li no na, yog peb lub qhov chaw ntaus ces peb ntaus ntaus hlab quas nta no, ces tus txaus sab yuav los tuaj yuav lawm. Tus no ib tug kuv tus tub yog kuv tus tij laug lawm. Mas peb lub lwm hlau no mas Peb cov thij tsav mas peb ntaus cov tooj os, peb ntaus cov tooj mas ntaus nyias nyias li no. Ntaus tej daim zoo nkauj no tuaj thi xwb, ua nyuaj kawg nkaus li na. Kawm nrau no yog cov kuv tsag xwb na. Ntau npaum no lauj. No na, kuv yog Txiv Pov Yig mas kuv yog tus kws tswv kws ntaus hlau ntawm no na, mas yog kuv tus npawb xov tooj mas yog kws li no na, 02091039948. Yog leej twg xav los tus npawb xov tooj los yog muab hu tuaj rau ntawm kuv lub xov tooj no, ces yog kuv cov tsag ces yog leej twg xav tib tuam xav yuav los yog tib tuam ntawm no xwb na, no na. Ntawm no yog peb ib tug Hmoob, nws yog peb tus laug hab, nws kuj ntaus tsag tau zoo nkauj heev. Yog leej twg xoom cai los yog leej twg xav yuav los yog xav tau, peb yawm los yog peb txiv los yog peb tus txiv hlob los yog txiv ntxawm no cov tsag, mas yog tuaj yuav na. Ib yam tas txhua txhua hnub nws yeej muag tsag txhua hnub, txhua hmo li. Nws cov tsag ces nyob txi tu, leej twg tuaj thaum twg los thaum ntawd. Cov tsag no kuj yog cov tsag kws hlau ntse ntse, hlau kab kaab, qhav tshaj plaws na. Yog leej twg xav tau, hu xov tooj tuaj tau txhua lub sij hawm. Tam sim no nws tseem ntaus ib tsaab. Mas yog peb cov kwv tij neej tsaa nyob sab Nplog no ces peb ntaus tsag ntaus cov txuas coj lug muag rau nam txiv kwv tij neej tsaa pej xeem suav dlawg. Tag nrho rau cov Hmoob los yog cov ncuav puav leej siv peb txiv no los yog peb txiv ntxawm no cov tsag. Yog has rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, yog leej twg xav tau cov tsag no los kuj hu xov tooj tuaj na. Peb txiv ntawm no nws muaj cov tsag kws ntev ntev zoo nkaus rab ntaaj, nws ntaus los ntau rab na tab sis mas cov kwv tij muab nqa taag lawm. Mas yog leej twg xav tau cov ntaaj kws zoo zoo nkauj luj luj ntev ntev los yog tuaj yuav tau na. Tam sim no nws tseem ntaus ib tsaab. Ib yam tas cov tuab neeg tuaj muab yuav taag lawm es hov li tshuav peb tsaab no xwb. Tab sis mas cov tsag no yog cov tsag zoo nkauj, tuab neeg nyam tshaj plaws li os. Nws tseem ntaus peb tsaab tsis tau xam ntev, yog tsis tau tav, nws qhuav muab huv tau dlawb dlawb, tsis tau ua khu tso na. Cov no yog lub qhov cub los yog lub pub, hlawv cov tsag, hlawv cov hlau lab lab coj los ntaus, mas yog zoo li no. Ho lub pub no yog pub yas xwb, cov pub yas no thiaj li muaj cua hlawv ntawm lub qhov cub li kub heev, hlau xav lab na. Ntawm no yog lub thaiv, lub thaiv uas coj hlau coj los ntaus. Peb txiv ntawm no nyob lub zos uas Mees Kuaj na. Nws tus lej xov tooj yog 030 na, 9166630 na. Yog leej twg xoom cai, leej twg xav tau cov tsag los hu xov tooj tuaj tau txhua lub sij hawm. Qhov ntawm no yog nws lub cav uas chwv cov tsag kom cov tsag zoo nkauj, xwm yeem kom dlu. Ho nws cov maum txuas ces yog cov no na. Cov no yog txuas loj teb, ces yog peb txiv ntaus na. Peb txiv ntawm no ntaus. Leej twg xoom cai, leej twg xav tau los tuaj yuav na, tau txhua lub sij hawm. Tsab ntawm no tsab caj tais tus txaug no txiav hlau na. Tus txaug tseem nyob no na, ho tsab caj yog tsab kuv tuav no. Ho tsab no yog tsab rauj, tsab no yog, tsab rauj no yog peb ntaus xwb na. Tsab rauj no, cov rauj no yog peb tho qhov, ib yam tias kuv txiv lawv tho qhov xwb. Mas keej npaum no, Hmoob ntaus hlau.